Фӏэхъус апщий. Нобэ зи гугъу фхуэтщӏыну дызыхуейр джэгум нысащӏэмрэ щауэмрэ зэбгъэдэсу зэрытӏысыращ. Дэ дызэреплъымкӏэ, дэ дызэригугъуэмкӏэ, хабзэм зэрыжиӏэмкӏэ ар къекӏукъым. Уи благъи, уи ӏыхьлыи, уи ныбжьэгъуи, уи шыпхъуи, уи дэлъхуи псори джэгум къекӏуэлӏауэ ахэри зэхэсу, уэ къэпшам, уэ уздэкӏуам убгъэдэтӏысхьэу убгъэдэсыныр ар емыкӏуу къыдолъытэ. Абы къыщынэмыщӏауэ, убгъэдэсым къыщынэмыщӏауэ, укъэтэджрэ утыкум укъихьу укъэфэныр, къэпшам укъыдэфэныр, уздэкӏуам укъыдэфэнри емыкӏуу къыдолъытэ. Сыдэкӏуащи согуфӏэ, къэсшащи согуфӏэ жыпӏэу уи нэхъыжьхэм я пащхьэм укъиувэрэ укъэфэныр ар емыкӏуу къыдолъытэри, хъуну щытымэ, нэгъуэщӏ еплъыкӏэкӏэ девгъэплъ, зыхэдныфыну щытымэ, зыхэдвгъэн. Узыншэ фыхъу.